PKB, lelang BBM, lelang BBM. Pada hari ini, di dalam acara kunjungan, saya senang sekali. Saya berterima kasih karena Tuhan memberikan kesempatan bertemu dengan kita. Tema yang ada hari ini adalah kasih setia Tuhan, Yesaya 63 ayat 7 dan 9. Subtemanya, apapun juga yang kau perbuatlah untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Bapak, Ibu, Saudara sekalian, pasti kita mempunyai anak, ya. Mungkin ada Bapak Ibu yang sudah memiliki anak yang sudah dewasa. Kemudian ada juga anak yang masih muda atau masih kecil. Biasanya kalau anak yang masih kecil itu, dia belum bisa memahami dan mengerti bagaimana kasih orang tua sejak dia di kandungan, kemudian dia lahir, dan dia dibesarkan, disekolahkan, dan lain sebagainya. Tapi setelah dia dewasa nanti menjadi orang tua, semua kita ketahui. Amin. Kami memuji kebesaran-Mu. Songon i pe tu amang pandita nami, mauliate godang ma amang, nunga dilehon hamu tu hami siraman rohani. Jadi sai diberkati Tuhan ma amang pelayananmuna di sepanjang jalan, manang di dia pe hamu pelayananmuna. Sai diberkati Tuhan ma, dilehon ma tu hamu hahipason dohot kesehatan, panjang ni umur. Asa boi di taon-taon na ro muse hita ma, boi amang muse marjamita di tonga-tonga ni punguanta on. Songon i pe tu amang penasehat nami, mauliate ma amang, mulai hita marrapat naeng merayakan partamean bona taon on, sai diajar-ajari hamu do hami amang sampe tu sadari on, boi mardalan punguanta on. Songon i pe tu amanta ketua, jajaran pengurus, mauliate ma amang, nunga diuluhon hamu punguanta on, unang sai marsada ira hamu amang manguluhon punguanta on. Jadi, mangkatai, jadi mauliate ma tutu tu Tuhanta pardenggan basa i. Hami dison mengkoordinasi sebagai penasihat. Mauliate parjolo tu panitia di sadari on, na maracara hita partangiangan. Jadi singkatna, nga tapillit perubahan, pergantian di hita pengurus. Jadi hami mandok mauliate tu pengurus na lalu, na leleng, rombongan ni ketua Sihite i. 807.000. Jadi mauliate ma didok hami tu pengurus na lama. Ketua, sekretaris dohot bendahara. On partingkian on dipasahat hami ma tong tu penasehat nami, aso, odo, langsung do serah terima. Bah, secara simbolis, bendahara dohot ketua. Tapi hamu ate. Ketua, sekretaris dohot bendahara menyerahkan sudah berkas. Musik. Pengurus na baru maniop. Mauliate. Amang, aso jalankan hami ketua na baru on. Baen ma gondang, amang. Mauliate ma. Mauliate ma, kembali ma hita ke tempat. Jadi horas ma di hita saluhutna. Parjolo sahali mandok mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa. Suang songon i pe di hita punguan dos ni roha, Taman Lestari. Jadi apala di tingki on, di ari na uli na denggan on, di gedung na mulia on, hita mangulahon Jadi na parjolo hami mangido partingkian sian pengurus lama, sebelum mandok kata sambutan, mangido partingkian hami, ala adong dope di punguanta songon i ma na masa di punguanta, baik suka dohot duka, na so pasahat hami dope, ala ni waktu do partingkian. Na parjolo hami mangido maaf tu hita anggota punguan. Tung, jadi, amang pargonsi nami, dison pe naeng pasahaton nami ma songon kewajiban ni punguan tu anggota ni punguan nami, baen hamu ma musik na hombar tusi, mauliate. Ya, kami minta maaf. Salpu ma sian rohanta be. Sai anggiat ma di pengurus na baru on annon lam tu majuna punguanta on ate. Kami berharap lebih baik dari kami yang buat, ya, lebih terbaik. Jangan merosot. Pengurus lama, mandok mauliate godang tu sude anggota punguan, selama pengurusan nami, boi sude mardalan dohot denggan. Alai sai tong do adong na hurang, jala hami sian pengurus tetap meminta maaf. Semoga ma di pengurusan na baru annon lam tu dengganna ma punguanta on, songon goar ni punguanta on, dos ni roha, sai dos ma rohanta tong tu joloan ni ari on. Songon i ma hata sian hami saotik, mauliate. Jadi mauliate, songon na manambai otik nai nama tong. Ala naung dipasahat bendahara dohot sekretaris. Jadi, dison pe tutu, mauliate ma tutu tu Tuhanta pardenggan basa. Ala sisada ni rohanta do na mamillit pengurus baru on, ba marpangidoan hami nian di hita saluhutna, dohot do tong di hami pengurus lama. Sada ma rohanta di na laho angka mandohoti di angka punguanta, baik di angka acara suka dohot duka. Jadi mauliate ma tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa. Ala on dope angka dongan baru dohot di pengurusan, asa rap atau pengurusan. Nga dibaen hamu tu hami hira siraman rohani untuk sadari on, sai anggiat ma tutu Amanta Debata mandongani hita saluhutna, tarlumobi hamu. Asa tongtong hita sehat-sehat tu joloan ni ari, asa boi muse tu taon-taon na berikutna tongtong hita di bagasan las ni roha pajumpa, tongtong hamu boi mangalean angka pandangan firman, mangalean angka pandangan tentang Tuhan, Tuhan. Asa anggiat sada rohanami, sada rohanta mandalani punguan on, annon tu joloan ni ari. Tarlumobi ma di hamu amang inang, sian hami kepengurusan na baru, marpangidoan do hami tongtong di angka dukunganmuna. Hamu do na mamillit hami dison, so tung ditinggalhon hamu hami. Pas do songon pandokkon ni ketua. Horas di hita saluhutna. Selamat hari Minggu buat kita juga semua. Selamat tahun baru 2024 juga buat kita semua. Jadi, marulak-ulak do hita mandok mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa. Siala asi dohot holong ni rohana do tutu boi hita tolhas tu taon 2024. Anggo sesepu ndang mungkin dope alana. Au do ra na pose so lage. Mungkin songon aha ma dohononku, ya. Jadi, molo au parjolo sahali di Banten Lestari 2000, na sa iman, gabe hita baen ma punguan dos ni roha. Holan i do, lupa au, taon sadia hita mulai punguan dos ni roha. Adong do tahe na marningot. Artina molo tadokkon nuaeng ulang tahun, bona taonta nuaeng on. Adong do na marningot bona taon papigahon nuaeng on. Syalom. Horas untuk punguan parsahuton dos ni roha Taman Banten Lestari. Aku marga Manihuruk, mangalap boru Burni, satu boru. Kami tinggal di Blok I, I1D, nomor 15. Semoga perkenalan dan apa ya, semoga perkenalan dan ucapan kami ini diterima oleh penasehat, ketua, anggota, dan seluruh anggota punguan. Terima kasih. Syalom. Horas. I do tutu. Mandok mauliate di hita tu Amanta pardenggan basa i. Ala dilehon do hita hahipason ganup marjala sada, boi hita kumpul dison sehat walafiat. I do tutu, mauliate ma di punguanta, boi hita kompak dos ni roha, boi hita markumpul bersama-sama dison. I do tutu, di haroro nami sekalian pendaftaran anggota baru di ari na uli on ma pe ari na denggan on pendaftaran nami tu punguanta parsahuton. Sai anggiat ma parsahuton tamba kompak, tamba godang. Songon na i do nangkin, dos ni roha do sibaen na saut. Aek godang, aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Emma tutu. Jadi mauliate ma tutu tapasahat tu Amanta pardenggan basa. On ma punguanta, punguan dos ni roha, sai tapikkir. Memang nga leleng nian diboto hami hamu ison. Tarlumobi ma di ampara niba nang di tulang niba. Mauliate ma, nga ro hamu, sai anggiat ma tutu aha pe na masa manang na laho sipamasaonta dohot hamu marsipadohot di bagasan saluhut angka ulaonta na adong di Taman Lestari on. Jadi mulai sadari on, baen jangkon hami ma hamu gabe anggota ni punguan nami, pe punguanta, sai anggiat ma Tuhan na mandongani, na mamasu-masu. Oke, patonga di hamu pargonsi nami, ala naeng jangkonon nami nama anggota na baru, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Na terpilih hamu sebagai pengurus na baru. Dipaima hami program-program mungkin minggu-minggu on mungkin rencanamuna, mungkin pasahat, mungkin adong angka program sian inang, sian amang, pasahat tu na baru. Mungkin program anak hari. Kita tutup, kita buka lembaran baru di tahun 2024 ini. I ma tutu hata sian hami penasehat. Mauliate ma, pasahat tu acara. Oke. Antong amang Batara Guru na malo. Partagali na malo marunung-unung, parsarune na malo marende-ende. Sianjur mula-mula inna, sianjur mula tompa, mula ni jolma tubu, mula ni jolma marhata-hata. Sai anggiat ma mula na uli on amang, mula ni tua. Dao ma angka rugi, susuk manang angka laba. Aha ma amang gondang mula-mula i. Mauliate ma amang parmusik nami. Sai marmula gaga tutu marmula horas. Asa tinopas inna bulung ni bayon. Tinopas bulung ni bayon ni Toba, laho mambahen tu liang, tu ginjang ni liang. Anggo so pe tutu hami amang, panitia parsautaon, dos ni roha. Sai anggiat ma tutu amang, pat nami naeng simanjujung nami mangalangka, tangan nami naeng mangembas. Alani amang parmusik nami. Baen ma jo gondang arang-arang ni. Jadi di hamu panitia dohot uluan ni punguanta, ro do hami dison sian ruas ni punguanmuna, ruas ni punguanta, i ma sian blok C dohot D. Songon na pasahathon silua ni daun baru nami di punguanta. Di hamu parmusik nami. Ala naeng ro nama hami mandapothon panitia dohot ketua punguan nami. Baen hamu ma jo gondang. juga ya. Oke, semua kita semua diberkati Tuhan. Sudah bosan belum satu kali lagi permintaan dari pengurus? Oke. Sudah ya? Cukup lah ya. Ya, kepada tamu undangan kami, kami persilakan dengan hormat untuk memberikan motivasi atau memperkenalkan adat Batak. Kami persilakan kepada tamu undangan kami yang kami hormati untuk ikut berserta di dalam melakukan budaya Batak. Waktu dan tempat kami persilakan. Cek, satu, dua, tiga. Sean. Ayo, ganteng kali. Marga. Tos gini katanya tulang. Iya. Marga apa, Pak? Oh, no. Iya. Kasih ulos ya dong yang kecil, ulos kecil. Iya. Manang sadia pe na boi tarbaen hami, las ma roha dohot dagingmuna manjalo siluang. kita, ayo. Ayo, ayo.